tej me nyuam hav zoov na. Tej me nyuam hav zoov nyob rau sab Nab Vam na. No peb tuaj mus tua nas, tua yij, tua nraj, npua teb, kauv muaj tib si na. Tab sis tsis paub tias xyov mus ntsib pom tsiaj dab tsi kiag li. Mus txog thiaj paub na. Peb tuaj mus no deb thiab, peb twb caij lus cav tuaj ib xuab moos lawm. Tsheb cav, peb tuaj tsheb cav lawm. Ib xuab moos lawm ib pliag mus no tseem nce toj thiab mas kab tias yuav nyob li laj nrad ntawm ob xuab moos peb xuab moos mas thiaj txog chaw lawm. Lub caij txiv kaus diaj txi txi. Ua tsev nplooj tsawb pw xwb. Lub qua tsev thiab. Lub qua tsev no thiaj ntoo loj kiag, lub qua tsev no. Tim no yuav tsaus ntuj lawm, ntuj los los nag poob poob nag ces kuv los ua ntej na. Poob poob nag ces kuv rab tias phom tua keb xwb ces kuv nkawd tsaus ntuj nag ces kuv los ntej lawm. Los txog tom kev txiav lub pob tsawb coj los ci noj. No pob tsawb liab na. Tab tom muab ci rau taws ci hlob ci kiag peb tau noj. Ces tua heev kawg seb pliag cas tua puas laib nas na. No xob ntoo ncig ncig ntwg xwb, nas tsis kam tuaj kiag li. Tag ntug tag kis peb mam mus zov dua seb puas pom nas tuaj, seb tua puas laib nas na. Nas coob tiag tiag, yuav tua laib nas. Ob teg, ob yog ntawd tua heev heev thiab. Yog tua tsawg tus. Tua laib tsawg tus, suav cas tsawg tus hoob twm. Ob tug hoob twm lawm. Ib co nas txheeb loj loj yog teb chaws no yog. Nas txheeb no ces yog puag pem yog deb kawg. Neb tua laib thiab, pliag. Tua koj tua. Ob leeg tua. Tsis pom khav li lawm, tus pliag, tus pliag. Kuv xav tias ntshe hnov neb phom nrov li no ces tua laib thiab yog tua li plaub tug thiab no. No tsis nej kawg thiab. Tua noj mov dab tsuag ces wb xwb yog. Plaub tug tau naiv pawg. Koj tua laib, yog tua laib tsib tug yom? Rau tus los? Ub, 10 tus ib pliag ntxiv, tus ces haj yam ntau na. Koj tsis muab tus tsim tshoj rau yawg. Koj tua ib teg. Koj zuv puas muaj tuaj? Wb ces tsis laib dab tsi li. Peb yawg, peb yawg tua laib tshuav wb nkaus. 10 tus na cov nas no. Hmo no ces peb ces rau khoom qab xwb xwb hmo no. Yus tua tsis laib ces hmo no ces kawg yus tau tseev lauj. Ib co nas txheeb loj loj. Nas txheeb loj li no xwb nas txheeb. Muab kho zoo, muab tso koj, muab tso ntawd na. Kho zoo, Lawv pom lawv paub tias tsawg tus. Nyob nrad tuaj ob tug twm tiam sis nws tsis laib tua na. Tuaj nyob ntawd tsis cia nce mus noj txiv saud lawm, yog ua koj los, los wb ob leeg tsom na, nej hoob twm. Hoob twm os, ua npov niag nas txheeb os. Kuv twb nas txheeb os. Kuv twb pom nas txheeb. Pawg lug no. Pom txawv tus nas li na. Pawg lug. Ob yawg kev tuaj na. Neb tuaj tid puas muaj thiab? Twb los, tus puas laib. Pem kuv mus pem ces mus txog xwb kuv tab tua. Kuv ces tua kiag laib ob lub pob tsawb no xwb, tab kuv cia nej pom no xwb kuv. Tuaj tsaus ntuj kiag no mas. Kuv tua ib phom poob, khiav ceev kuv teg poob los rau hauv khiav ceev no. Tsis laib tswm tshoj no tua ib phom tab tus nas ntsuav. Kuv tua ib phom, nyob twj ywm. Teg tseem tsis poob thiab. Ib phom ib tug ces yog kawg kiag. Kuv tua plaub teg kuv mam li los xawb es xawb tsis laib ib tug. No peb tseev cov nas no. Ib tug tuaj tua tsis raug. Liam tiag tiag. Hmo no ces pw tos noj xwb hmo no. Yog no ces tseev ces noj xwb na, yog no thiab yog no na. Ob yog no ces, ob yog no ces, hmo no ob yog tua tsis laib ces ob yog nyoog los tseev nas na. Peb cov yawg ces pw tos noj xwb ntag. Ua tau siab siab ces maj mam nkag siav los noj xwb. Ib pliag peb noj li cas mam li rov qab uas thaij rau nej saib dua ib zaug ntxiv na. Ib pliag ob pliag tseev tas ces peb ua noj li cas no ces peb mam rov qab thaij rau nej saib dua ib zaug ntxiv na. Peb cov nas coj saib os, cas ntxim li tau nab su npooj los ntshav li xwb. Saib. Kuv tua rau xya teg yim teg nkaus. Ib tug, tus no nas txheeb, tus no koj tua tus maum tseem xyab me nyuam sav. Peb tug, plaub tug, tsib tug. Tus no yog noog dab laug los, dab laug los. Tsis yog, tsis yog, tsis yog. Tsis yog Leeb Nkaub. Leeb Nkaub mas tus nkaus thiab ob tug noog. Cawm thiab Leeb Nkaub. Ib niam txiv kiag yog ob niag noog no. Ib niam txiv. Koj muab tua sab laj kiag ntag. Koj los kab tua los noj txiv. Ntsa los tsaws kuv tua lawm ib niag ces ib niag rov qab quaj quaj ces rov qab los tsaws kuv rov qab tua. Ob niag no tej zaum zoo siab los mus ke. Mas tsis coob. Tus no tseem muaj me nyuam, tus no me nyuam tseem nyob hauv zes. Mis mas muaj kua tas tas. Me nyuam ua ntsuag me nyuam ces tus txiv tsam no ntshe tus txiv xam xam hauv zes tuaj. Lug plaub tug tag nrho yog 15, 19 tug. Peb rau tug lawm yom? Rau tug, 20 tug. Ib pliag ntau tas 20 tug. Ib yawg tseem tsis tau los thiab. Tshuav ib yawg thiab na. Ib pliag yawg los thiab tua lawv mus cas na. Ib tug nas ntsooj os. Saib. Tua nas ntsooj los. Tua lawm ob tug, ib tug nas ntsooj, ib tug nas xoob. Tsis poob li. Tsis tau ntua. Qhov mus deb puas tod mas koj los pom kab pom los no ces koj yuav tsum tshuav ib mus ntau tsa ces koj mam tua ces. Thiaj li sab tuam yog tuaj ces ze rau ntej yam ntsoog na tas tua tsis tau. Tus nas ta wb ze rau tsis tua ua caum caum nas ces khiav. Tus nas khuam yom, yog kom tua kuv yog tsis tua pa nplawm, pa nplawm ces khiav ib caum nas mas tseem tas. Tas koj twb pom hauv tas koj cuv kuv. Ces tua ntua hauv siab ces laib tias ntsoog tas yom. Ze xwb na. Ib tug pem pem kuv tua taub hau teb hlais kiag tus kaus ncauj no rau sab pob muag xwb poob nrov poog kuv thiaj mos kiag. Tab sis noog los xij dab tsi qab kuv tsiaj dab tsi ces yuav tsiaj tuaj tis ne yom. Koj tua raug kaus ncauj ces yeej tsis poob li. Teb ces poob nrov poog los tab sis mas.